Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat YouTuber dimanapun Anda berada, jumpa lagi di channelnya Fokus Mania. Pada kesempatan kali ini saya memancing sendirian ke daerah Daki Luhur, tepatnya di dekat Dermaga Servis, dan tujuan kali ini untuk Cikoneng. Bagi sahabat-sahabat yang belum mensubscribe channel saya, silahkan tekan channel tombol subscribe-nya biar tidak ketinggalan video-video selanjutnya. Biasa dicali dinyakene tukang parahunan. Oh gitu? Jadi orang memodal ya 300.000 bayar perahu. Ya. Di orang perahu teh 2 juta. Ya. Kalau kapal teh 2,5 juta. Mau ageng kapal ageng. Kayak ku 10 orang. Kapal Agung teh. Ku 10 orang dia 250 ewan. Ya. Jadi makanannya ditanggung. Oh, raus satu. Baiklah, seperti apa keseruannya, saya saja langsung selamat menyaksikan.
tuh disangkut-sangkut aja hampir. Ya. Tuh. Yang disangkut guys. Mana?